Pemirsa operasional tempat pengolahan sampah terpadu TPST kantos mangkin durung mekesami sida memargi. Sekadi ring TPST Padang Sambian Kaja santukan durung medui mesin nyani. Kaptiang operasional TPST di Gelisang sida memargi, mang de sida nampenin piko betlu ring Denpasar. Komisi 3 DPRD Denpasar Ana Agung Susruta Ngurah Putra Mausang Paiketan Dane sampun nyelehin kuentenan TPST sareng pasawitran Dane lintas komisi inggian wenten 3 komisi ring DPRD sanitaler sareng nyarengin ke TPST Padang Sambian. Ring pemargi ucap TPST Sani Kawangun antuk jimbar langkungan kutus tali meter persegi durung medue mesin. Puni kemawinan operasional ring TPST durung sida memarki. Paiketan saking pengelola Mausang operasional TPST puniki, pacang kemargiang ring Juni warsa kali tali tikang likur sani cakirau. Dewan ngaptiang ri sampun operasi TPST inucap wilangan lu side ketampenin becik. Manajer operasional TPST Padang Sambian Adrian Radita Mausang, saya waktin nyane mesin inucap sampun rauh. Nanging kaging sirang ke TPST Tahura santukan anutin soroh lu sani kaklola. Kauningin ring TPST Padang Sambian pacang lola lu kering. Asmara Putra Bali Pos Nguningayang.